Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maramu, maran conin ko wara xasu kuɲi. Yele Balu TV, studio noxonga Dakar, kat xaya lolo bango ba Soninkara menga ta karasu. Woro kitenga, woro futu, woyan kuyini, woytina ndanga kiyendo xeeri. Wori xaranga xe xibaruɲa lenki arbanga, a ga gemme utu tampillenga aro fillandinga lenki, kengeni Sénégal jamane noxonga. Woti xaranga xibarunga, woy jopan xaranga, kengeni accident xore kebe ga ɲa, wodanga debe kebe toxongeni Mbirkilan, a ga wodanga Kaolack kille ke. Mbirkilan kat katti goni, a ragara mobili tana raga na takki. Ken dingira, ken accident noxo ke, yimmu sikki, Allah di i xalifa laga kuɲa. Fonga tele makati, yimmu 10 kuɲan blessé, i giri wutu i ni deni i katti hôpital nka kebe, a ga debe kebe danga Mabo. Poste de santé kebe ga dononga, i di blessé ni ku i di deni donoɲa. Wala ga xaranga xibaru fillandinga, kengeni Parcelles Assainies, a ga ni kundaɲani a ga wo maxanga Dakar yere. Parcelles Assainies kundaɲani a ga wo maxanga Dakar yere, haqa danginte ku, i police xirse ke a gara golbure kebe de beri i giri girindi baka dononga. Nda deni noxotana kengeni ministère ke, lenki kota ke Parcelles Assainies commissariat nga i ri ser kurumbatana kita a toxongeni Daouda Mbodj. Daouda Mbodj sereyani a gara tanjikke ado sino sikki a ri ke ɲaɲa service ke kengeni police axu ke. A ken Daouda Mbodj adama gollini e kengeni commissariat kebe godanga Kaolack. Adama gollini commissariat be go maxanga yere kundaɲani a toxongeni gatini Point E. Adama gollini commissariat kebe ge i ga a moxanga Dakar ken xan kundaɲa a yegeni Thiaroye. Kono sereyani, i gatini expérience nga maxanga wala gote nga maxa golle ke. Tanjikke aro fo sine a ri ke ɲaɲa ke golle kengeni police axu ke. Haqa dange to kuxa, kengeni xibar sikkandi kenge, haqa dange to kuxa moto gume kebe geti de keri Thiès taxenga. A yegeni Ma Fatim Mbay. Ma Fatim Mbay har ni moto gume kuro ko nanti i de kerti mex lemme ɲa. Autopsie nga a bogu kengeni dantake hôpital nkan ɲani yan deberi na fay. Manne sebobu ni wala asse a kallen sebobu nger digi a ga girti kebe. Ir ko nanti a kallenga a sebobu nger girti kebe. Ken ko xoni ayani ir xosen xoni gebe ɲi kengeni feteke aro yimme ke nanti kara. Ay kefini gel moto gumu gono xa i xar ko i diga mun xo nanti do, police ke a mo mex lemme lemme aro giringulla ɲawtu ala ayani a siga kane loqeɲa a ga dangine na xosa giringulla kewtuna a lipatey. Kenya sebobu ngini, kenya ma toxo, kengeni Ma Fatim, a ga daga do Allah farun batinga, nasaron parun toxo, simi samene. Xibaru naxata ngene kebe kengeni jaman palle ya wana xaranga Sudan gelli gelli Omar Bashir i gari yanqandi haqqati danginto ku, a ki aro sasana xanga manifestation nga ama gerti dononga kengeni jamane ke soroku, i geti kengeni militaire no ku be geri place ke wutu, ayani gere président ke place wutu. Kenya mo lingi jamane ke sorno nga, i commencé i ga yanqa ba bedde nga, na beddantaxen do buttuntaxen nga ni i deberi. Len kota ke, opposition ke, aro kubere geni militaire no ku i suger me famu, nanti ina sere wutu, sere be a ga mo militaire a xo deberi, a ga mo, a ga fet politicien xaxay, ina a taxundi kati élection kurumba garini. Ken ɲigo i giri taxundi sino sikki aro xasu sikki an ken ɲaɲena Suda yimmanka xunga sada i bucarini jama ɲimmanka sugandini kurumba xu, jama ɲimmanka sugandini kurumba deberi kengene Suda jamane noxonga. Maramu orko a kita xaranga xibaru ngo lenki kota ke wota xaranga kiyendo xeeri xagati lolo bango ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Xa axi Mamoudou Fofana gele studio Balu TV Dakar e kata xaya.